अहानबमक्तदा चैनल असिगी माइकैदगी मयामबु इकोकनना खोइरमजेरि मयामदा करिगुम्बा वफम अमदा हंजेगी मदुदि वारिसे मपालमदा लैबगी सेन यावबगी हिंदी लोनबा खरा यावदोरे मरम अदुना हिंदी लोनबसे मयामना पामी पामदे कमेंट हाइबिरमो मयामना पामदे हाइरबदि मणिपुरदा लोइमक हाइजेगी सोमदन सरत थेंगलबा फाव मंगोल मचीदा तसिंदुना फमदुना लेरी मदुना मोइबा चाकसे कनागी चाकनु ममा इचादुबु चाक चारमगद्रा कदाइदा लेरमगने तपना वाना सोंजरगले मदु तनिकलबा खोंजेलदा मोइबा कदाइदनो माना लेरमगदबसिबो कदाइदनो एखोइने इचाबु थिरुगदबा ऐसु वखल थेलमन खरब हाइबदुनि अचुम अरन थेदना इजाबो सासन फुबगुम मकुट अनिदु थांगदुना येंजै सिंथारि मिटलोगी बे अहिंग चुप नोंलक्तुदा मफम कदाइदा खंगलमगने इमागी लैसा नंबु कदाइदा लेबगे इचाने इमागी नाक्ता लेंगदना लेरिंगै इचागी नुसिबा मसक खंदे हाइबदो ngasi mama aigi ithadagi lapkraba matamda khanglakle madu o khongdana kablai maduna kappagi konjel taraga bebe imungdagi tholaktuna as ima yare ba kedorage kari nungi yumkuma pono yori honu pinabu kadai janige chengi bo oiramni kidana paw hairaktabasu kanana khangne matam khara ngai khomda bebe makhwanga metana sauna haire सरस साउना फुफावगतुना बेबे नंगी नरेम खके हेक इने थीबा फंगदना मांख्रिबसे बेबे द खुदोम बिथिंदुना नंगनदि लाइरिक तमलिबने हाइदुना आदुनि तमलिबा अंगांगदुना पिकलिंगदिगे करी तौरि हाइबा नंग खंब्रा सरद ममित ई काना लाउरी मदुना मोइबा थोसे सरदना पिकलिंगदिगे मसागी थौदांग मसाना लौजे हैना आइखोइना नोंते यंसिनखिद्रब अंगांग मसिदा नतना युम मसिगी बेबेदा अमु खुदोम बेथिले युम मसिदा नतना नंगिसु अतुक चौरबा नंगनदे मसिबु युमगी करी खले बेबे साउना होय आइदि खंदी युम मसिगी करिसु खंदी लेसा खक्तने युमगी खलपा आइदि नखोइगी अपोप नतबनिना अदुंग नंगांगु तमो मखातना इसु तमो ये बेबी सामने इमुंग चंखे मदुना मोइबा तोपिरोसे इचा निमा काइनबदि इंगमोये पारीना लेसा काइदनो नंगना चरिबदुबा लेसा पारीब तुंग हन्ना हन्ना येंग येंगदना मनिंगलोमदा खोंग थांगले लेसा लेपो करिनो नंगना तोरिबदुबा लेपो लेपो हाइबने पारिसु लाउ लाउदना चेंचिलगनब होटनरी अदुबो अफाब लिपुना मना फादुना थंबगुम तौरी थाफारे वारब मियंग द येंगजदुना तपना कौरई लेसा प्लीज नंग दागिनक तलाव कदाइदनो नंगना चलिबा दाना नुसिबिद्रबा आइना हिंगलुबगी करी कानगने अदुबुदा ngasi aroibo oina haijari ai दागी मफमदि लांजेखिदबने लेसा लेसा असुम थांगबदा इसिंग न कन्न चेंथारिबा तुरेल अमगी मपान यौशिलए पारी पखरना लेसा लेपो लेपो हाइबने प्लीज दागिनक तमुक्ता लाओ पारी मको तिंगथोक्तुना खांगले ऐना हौजे कनागी असादना हिंगेगदबा कनागी मंगलानो मंगदुना लेजगदबा नौसिबा मसक खंगलमदबा आइबो कनाना तंबिखिबनो थमतलबा मिलु अनिना वारौनी येंगली मेगी वाखरा तारगा नसागी नौसिबाबु नसाना मांगहले अदुगा आइबुसु ममित अनिदु उइसिंदुना कपजरी लेसा दालाले लेसा से दागिनाक्ता अमुक्ता दिलाओ दाबो अमुक्ता तिंगक पिररो लाओ सेबा पारी
kapna kapna thangba ngamdraba makhong anidu thangnaba hotnari. Leisa oisinduna leiramba milu anidu tapna pangthuraktuna. Da pare, hojik adugi matam hele. Handak mapoksida dana nungsikiba ngamdrabasu mathang mapoktade ifamda amakpa machet amata yauduna nungsibira ukoda. Leisa momondoktuna makut anidu tingthokli. Leisa, Leisa, ngaiko, dabu pubiyo ngaiko, ngaiko Leisa. Leisa momondoktuna mangaghairi. Paribu nungsina yengjaramduna turel aduda longna haithagi. Leisa! Taibang thokna laurakki. Pari hiplambadagi phuk haugatuna. Leisa! Leisa! Leisa ba koithi thiri. Ngaihakki matungda gyan tarakladuna. Mang oire. Ising landuna thakjeli. Pari mangdu buning singjaraga wakhal mangduna lei. Aina tawkhriba mayamdubu chumligadrane. Mathanda khanjai. Karigino. Aina Leisagi achumaran thedana mirai bikiba. Leisana lalamgadra. Leisana lalamdraga aina kariwiba. Karigino. Isasina yang hangbagum. Ay hayin. Leisa managda soidana chatken. Ay tidokani mahaki maraldo. Paris wakal nungaite hipthaki. Mina amadi Leisa phamungda hiptuna thenglaba ahing fau tumthaba yada leiri. Minana Leisa nupasingdo nang masak khangbra. Leisa na napado atay kana sunate Mina Josne. Mina wadu tabada ngagna hawgali. Kare madi aduk thengna kamdona. Nongdamba magi nongdambu nangina khangba ngambrane. Thokriba thaudoksing adu lina lila kablai. Mina da josto ma soidan nongbadi kablaki. Magi ngaya ke hingna bhona bada mama bababu ikai biru kamanba. Atuk chokhataba mabulim thagdaba nate. Leisa nang chatkrano nangi wase mayamdasu haise. Karanabu thajabigadorige. Aibu hek pokpa mama baba nabu thajadana phuribo olibo sida mayamna kari thajadorige. Mina mafam sida ai leiba ngamoye. Aibu uraga machida aigi wari tana makhoi matam len famoirakani. Ai kayam koina yumdagi mapan thoktuna leiba ngamgani. Miyamna mama bababu thina ngangnaraga ai taduna leiba sungamluye. Aduga dapare Leisa dapare so pause taramlani ko. Da Josna magi hingnaba lambigi upai sinduna dapare na aibu kai khalamgani. Se oidabada nangna karike waribanu. Jos ki patraba thauramda parina soidana khanglakani soidana khanglakani ye. Khangbasu pamtre se ngayak tum tharase. Nang chalamdai phaudi wari sana se seba ai ngarang tagi tumlektre ngayak ta tumse ai haudorakeba. Leisa na namdana Minabu themduna tumhali. Ningaidana tumliba Minabu munna yengjaduna khamba ngamda lepa leitana sintharakli mitlupi. Mina gi laibakta nungsina chupiraduna makok adu tapna nanbiri. Mina nangbu aigi itahoina phangjaba ai peli Mina. Nangi lamandi tonsinjari. Adubu singba ngamni ngamloidi khangtre. Leisa ngayhak munna yengjaduna chalamdai nangbu haudokte haiduna nang aibu warauganukho. Nangna kapauba uraga
ai khong se thangdokpa ngamgani haiba thajadre mina. Nang ibu waroganu ko. Phaklang da theliba gari du yengluba matamda de pung 3:30 taaduna leiramle. Leisa tapna Minagi makhuta thangdokladuna haugalai. Amadi mana tumlama mafam aduda che mathanamli. Mina, ai chatnaki ko nangi punsida nungai ba haibadu oiro ko Mina. Leisa ningamda Mina bu wana yengjaduna thoklai. Asum tholakpada Leisa yumgi konthong adu ubadagi thanglama khongtang chaplipturi yenglai. Baba, Leisa thing mangamda machin menduna kapli. Baba, nacha chacharek. Nacha nambaram oiduna mama bababu miyam mangda ikai phirup nangkra. Nacha nalan kiba kaya yaurabasu ngakpiu ko baba. Leisa konthong da changlaktuna konthong du khurumji. He konthong imalai rembi. Yum asibu Tekta kaidana sinabiyo ko. Haugalagtuna aroy boy na yum adubo nung sinayingli. Baba punungayan ka ni Kaluma. Ngasi ni anin matutare. Nachabong agbiyo ko baba. Nachapong pagimay pimanggamdre. Baba. Nachachacharagi ko. Leisa kap laduna thangningda tunghana yengduna thanglaki. Nongalaba matam Mina mamin oirum pangladuna Leisa bu marakli. Makutna phangdrabada mamit khangpang phangladuna phuk awgalai. Leisa de mafamduda leiramdri. Adubu Leisa gi mahut chinduna che ma leirami. Mina chingnana che du phagdoktuna yengli. Mina, aigi ta nungsibi, nangi minungsi, aigi thawasina lairi makai kaucharai. Adubu ita, aidi mafam asida layo haina tamlamchri. Mina, nang mama babada aiga thengnai haibase asimadi haibiganu ko. Isorna chalabadi ibani nongma natraga nongmadi soidana unaba oisanu. Namthakdana thalaba mafam asida ai leningdre Mina. Da parido karigino khangde. Chalamdagi mikupsida imichina aroiba oina amukta uninge. Madi nungaina leriko. Aige awabase khangbida. Ima ipagi ashaubadana utpiba. Samas asina aibo nattaba mityengda yengbiba. Ai leiba gambagi pangam thoktre. Thanggaduriba khongthangsina karamba khongthangno palefam leitraba asasina karamba mafamdano haiba ai khangdre ita. Aigi laibak siyam kare. Aida thokhanbiriba thodosing asina karino haiba ai khangba gamdre. Mina, nangba hongdoklamde haina nang sauganu ko. Nangi midu pidu uraga ai khong thangdokpa ngamoye. Nangna ningaidana tumlibase yengba yam nungai. Adubu yengba phanglaroi ko. Ibanina piklingaida langjakhiba nokjakkhibaduna aigidi punsigi aroiba oikrabali Mina. Nangdi punsi chupa noktana talaiba oyuko. Ai chatnaki Mina, ai chatnaki. Nangi nuksibade thamoida lengdana leiragadaba nakina talisa. Chedu pana Mina thamoi sokna kapjari. Leisa karigino ha ai nangna chatkibadu uhawdana ai kapoi kanbra ha. Chedubu chena konchinjaduna kapli. He sor karigino ingaw gawda leijaramba leisada asumna hachin awaba pibiriba karigino. Leisana kari lankrabage haibiyo. Leisana kari lankrabage. Mina chedu amuk phaktuna yengi.
Lisa nang kudong thiba amatta nang dabo oyu ko nang na chat kadoriba mafam du da minung sida na yom laba mafam oyu ko mafam asida phangdraba minung sipumba mafam adu da phangbo oyu ko nakok pau chikta na layu ko Lisa nang ai gi pham da abuk ta de hala ko ayuk ki chak tok na raglaba matam ni Lisa manghoi ha hoi ahan aduna taklamba mafam aduda lakli yum amada changloi adubu mafam aduda mi khara tinduna leirami Lisa changsi kadai changlusi kadai chap yungna leptuna lei pingau setpa nupa ahan oirap tauba ma miyam mangda phamduna mayam ga wari sannari mi pangyam yamna tindrabasu kharadi adum tilami asibu karinu ahana duna hairamli bawa duna kare pingau su sili mili taba yoba mali aina chatusina kadomda Lisa machinda sonjaduna mai leiduna tholei ibema amukta ngaiko nupa ahana duna tungdagi kaurakli Lisa tapna mamai lesilai Rabidra ibema bukana Mama ai ming Lisa kawi mafam sida kaidawba lakpano ibema bo Lisa khumpham khangda tumi lukthaduna lei hayune kemta koiganune Mama ai mafam asida kaidawba lakpano khangde khongna puduna lakpane ahan adu Lisa da ngakni yenglai nangbo kadaidagino lambi khangdrabo nangbo Mama ai athapa khungkang amadagini ayum thadokduna lakpane adubu mafam ase kanagumba misak amana takpiduna lakpane aina lankhiba yawrabasu ngakpiyu mamo mafam sidi nangdi matau karamna aduga Manipur sida ahan basuni kanana haiduna khangdiba misak adubu kanano ahan oirabi abok amana hairambane Rabidrana ibema Lisa aidi Manipur da leite do miramda arsham amale arsham duda coaching tawduna state chatuna course lawduna leibani Manipur sida hantangna hanbo ina lakpani ne Mama aisu arsham duda leiba yagadra khaigi yadani adubu ahan badade kharadi wagani nangbu ngamgadra ne ngamgani Mama hayengsi ai course loisinduna hangchichi ayuk nganta Manipur thadokadoribani nangdi yumdadi hairamgadoribra Mama ai haijaram laroi ai leifam leitrabasu sumang machi made leijagi ayum hanjararoi Mama Rabidra de Leisagi mataudu ubada minungsi poki nungaita Leisabu yengbiduna ichana karige sumang machi da leigani nangi Mamo leiribasidi misina nangi ka pidrabasu Mamo na leiriba kaduda ichabu lehengani Mamo de hana chinglak narakta itomda tumduna laklaba misakamani lao changlu lao Rabidra Leisabu khud chamduna pusinbikhi nungthilgi matam oiduna parisu Leisa oi tamna gari thaudarai aibu Leisa da kai haigane karamna magi wari khangdokane aduga hauja phau Leisa na lalamdana topa khangnaramdana aina kari oiba pari wakhan khanna asum thaurakli khongang adu yauraduna gari khamli Leisa oi konthongda hangat handa ngayak jatuna lei adubu Leisa tholakpa kauba leikidri ngaiba yaba ngaira phau tholak malakdri sorok lomdagi angang macha ani hom changlakpadu uraduna pari angang singdugi manakta prap changlakduna abem khinum thange